Horas madihita saluhutna martangyang mahita. Debata jahoba na marhabangsa di banua gijang mauleate hupasaturana tuho di saluhut asini roham na manotong di tonga-tonga ningulu nami sa tutikyon. Noaing nang tanghonon nami mahatam marsaringar metuhat tu tonga-tonga nami. Sese sama kadusa pangalasyon nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imanatar surat sian buku pesalmen bidu 20 ayat 1 sahatu ayat 2 songonon ma didok disi. Ede sian si David tuhodo au jou ale Jahoba partano batuaku unang sesip ho manudaliau asa unang au molotung lausip ho manudaliau doson hala akana manuruk tanoman. Sai tangi homma suara ni soba-sobaku molo mangangguhi au tuho molo hupa herbang tangaku tu biluk ni habadiaumu olak ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon sai nama jalo do nasa nama ngido. Huriani tu hata turpu jami taon ima taringot tu sidapi namar tangiang tu debata. Ia tangiang boido talapati songot sada pakatayon ni hapor siauta tu debata sian nasa roha. Doson hosa ni todido tangiangi. Masai arga jala margugu situtu laho mangurupi hita. Molo di ngolu ni halak Kristen di hapor syaido tangiang ima gugu sia saluhut hagugu on na adong. Ala tahapor syaido debata gumogo jala nabui patupahon aka ahanarikot di bagasan parnguluota. Jala marhite tangiangi hita madok mauliate di saluhut pabahenan ni debata di hita. Hurian itu hata porludo tong boto ota ya buku pesalmen imana marisihon aka puji-pujian na dituju hotu debata. Tangiang mangido pangurupion, mangido pasu-pasu, manesa dosa, dohot akalan na asing. Aka tangiang na disurat di buku pesalmenon adong doi na dipasahat sian hadirion ni sasahalak, jala adong do na dipasahat sian hadirion ni sada bangso. Na dipasahat ni sasahalak manggobar roha ni sasahalak. Boido ala las ni roha manang ala ni habok ni roha. Molo na dipasahat ni sada bangso imatangiang na manggobarhon hinarikot na dipungua dohot roha ni bangso Israel. Sada sia godang ni bidu di buku pesalmen ima pesalmen bidu 20 na ni guriton ni Raja David na mamake ede nama sai uli. Ipola ni biduon ima taringot tutangiang ni Raja David mangido haluaon sian debata. Dipuka Raja David do di bagasan biduon madok tuhodo au jou ale Jahoba partano batuaku unang sesip ho manudaliau asa unang au molotung lausip ho manudaliau doson hala akana manuruk tanoman. Padohanon pabotohon songon dia hasusaan na niadupan ni parpesalmen dingoluna mardongan roha na marhaporusan na manotong na dipasahat tu debata marhite-hite tangiang. Raja David makilala ditinggal hod debata ibana. Di sada partikian makilala ibana sahira nadang ditangi hod debata tangiang na jala sayholan nasib do debata. Dang diboto ibana buasa tungsip situ tu debata. Jala makilala ibana naswadong be pakrimoni. Alai tung masay takas do pangatusion ni parpesalmen pabua holan marhite debatado haroroni haluauni. Alai di bagasan edeo dipikir ibana pabua naeng uhumon ni debatado ibana songon halak parjahat. Dungi diuduti ibana mamangido tu debata asa ditangihon suarana na joujoi. Ala ido pangiduan na pinasahat na marhite edeon. Jala di ayat 2 tung masay gomos jala ngok-ngok di pangidohon si David tu debata. Say tangihon masuara ni soba-sobaku molo manganggu hiau tuho
molo hupaherbang tangaku tu bilu ni habadiaumu. Huriani tu hatta sian namasa di ngolu ni parpesal menon, takas mata boto pabua masai borak do HP, molodang ditangihot de bata jaujuta, tarsongo tu dongatta jol madui, tubu do suku-suku ni rohatta, molodang dibege jolma suarata, isarana apala mangalehon apala sa dapat dapot tu hita. Jala olo do tutu gabe muruk hita ala masa nasi songoni di hita. Jala gabe adong do piga-piga jolma nama dok dang rikot namar tangiang. Pada poto di pasahat na diba ala dang dialusi di bata tangiang na dohok na pinangidona. Nang pesipata mardongan ilu jolmai martangiang. Saya adong do nama dok pabua say sip do di bata di akka tangiang na. On masa dapat dapot nama bay jolmai gabe mago di akka pakirimon. Gabe dang be di bereng akka nanaing masa tujuluan nyari. On ma akana masa di ngolu ni jolma na diba na mabay suku-suku rohani jolmai taringot tulapatan ni na martangiang. Alay dang songoni molo parpesalmeni, marasing do siapa dapot na songoni. Molo di parpesalmen adong do hadirion asama noruso parnguluon na martangiang, jala hola tu debatado ibana jojo. Takas do dia tusi, jala di hati dakon parpesalmen, pabua debatado partano batuan na, jala debatado hagogoon di ibana. Raja David paherbang tangan na tubilut habadiaon ni debata, ima patuduho pakirimon na tutu laho majalo alus ni tangiang na. Diinganan na masay sonang duho dami, songon si Musa na masuk tu bagasan udung-udung parluhutani, naing makatai duho Jahoba, say takas do dibegi suara ni Jahoba, na makatai duhot ibana siya lako pardengganan, na di atas ni poti panidangioni, di holak kolang ni heruk na duai, siya ni makatai Jahoba tu ibana. Buita bereng di buku opat Musa, bidupitu ayat 20 siya. Jala mata dani Kristus, dua dopan ni Kristus do tartuju pamerengta, doho tapaherbang tangata, ala saluhu na dengga siya debata romar hiteho Jesus Kristus do tu kita. Bilut habadiaw ni debatai gobaran ni banua gijang dui. Buita bereng di buku Heber bidusia 24. Jala hita dia ajari asama kirim dia ka alus ni tanyangta sia debatata na di banua gijang. Atong hurian itu hatta. Songon dia do asamar gogo jala maralus tanyangta dia do pani debata. Na parjolo. Ikon adong dihita parangi hati goran. Halak natigor ima halak naong porsia di Tuhan Yesus. Sasi tong ngadang adong hita natigor sian hadiriota. Alay di patigor debata hita sa mangulu di bagasan habadiaon. Dang di bagasan dosa be. Dosa ido mga bati tangyang tatu debata. Molodang ditangihot debata tangyang ta tasulikit majolo haporsiaon nang habadiauta. Ati nahurang dohita disi. Ay gogo ni tangiang dada siyan na marhiti hata-hatana manang hinadia ni akahata na dipadok disi. Gogo ni tangiangi dihadirion ni si partangyangi do. Godang do halak na marpikiran molo tangiang na jago ima molo malo makatahosa. Marhiti hata na uli jala nunur huhut tabu bigion. Denggado uli akahata ni tangiang ta. Alay taingot madada dihinauli ni akahata ni tangyang tai gogo ni tangyang. Adong do halak dung sidung martangyang disukud donganna. Boha jagodo dibigi ho tangyaki ninna. Dirajumi ibana pabuah hajagoon ni tangyang. Molo tabo halak mabigi akahata ni tangyang nai. Rikot do atu sata. Tarlumobi ma di akadongan na maul suruon martangyang. Molo hagugoon ni tangyangi dang di hata-hatana alay di hadiriota do halak partigor do hita manangdang jala ajaran ni to di ido hita mangido manang martangyang alani unang gabedang olo hita mamilang tangyang napaduahon burju martangyang naso marnamotok jala dang marmeam-meam ay molo dang dialusi debatado pe tangyang ta dang pola pitor madele hita disi alay tahaburjuhon ma martangyang. Napatuluhon, martangyang ikot di bagasa toruk ni roha. Dang songon halak parise na martangyang di bagasang dijang ni roha. Na mangetong diri na jumago siyan na asing. Jalataida ma sa halak si jalobeo na martangyang.
di bagasa toruk ni roha, di etong ibana do dirina dang talup dia do pani di bata. Boitaida di Evangelium Lukas bidu saplalu ayat sia 114. Molo pe jolma namora hita, parpangkat beteng jalana jago hita dia do panya kajolma, alai molo roh hita martangi yang tu di bata ikut tadaut tado dirita. Halak naramudo hita jalatung naso adong nalaho si pangangasahonoton dia do pani di bata. Jala na paupaton dinamartangia kita ikon madi bagasan hapor siaon naso ganggu tu di bata. Pos marohata sai nama jalo do nasa na mangido tu di bata. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan di bata na marhabangsa di banua gijang nung ngabe Tuhan tak kasutangyo kami hatam. Sai pargugui hami Tuhan mangulahon hatami. Jala sai pargugui hami Tuhan. Marburjuni roha martangiang tuho. Asi marohamali Tuhan di bata. Sesi sama kadusa pangalasyon nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.